Kung business name kay vulcanizing. Pagplantin tamtax, didto haunhanig kalat. Bistimbol kitan magtambak, basta pagikmat brad kay bang masabtan itimbalak. Itimbol kitan mararansak itray sang atris. Ikantaunan tiyo office parahit mga gumangat choblis. Kinahanglan flawless, timpagbutang kay bang may polis. Masasakay kahit patrol pagplantray sang nga 4. Parat mga truck brad nga dagko, nganhin wheel type nga bakho. Basta kay paldo, makakapalit kanan auto. Pero team hubag bagan jackstone, nagkakalat haim panit. Goods la iton pagsulot na lang jacket, ay pag-asiha ito nga magsakit. Importante punon sulod team wallet, pansabura kada aga dapat team habit. Mariko kapan bulkit, pamatilahit akon ginsasuggest. Para kapag dagsaon, pagplantin tamtax. North side, south side. Pagplantin tamtax. Kung business name kay vulcanizing.